Haimena i bam kam ra nu mai lei, zai namai gu devotion ge anui kingsam gai rabe sambam zene, lun gai ka'nzatbe kacheube lam ge i nguaki ’nsam mai ne lei. Railangbe ge rasam kia ra da, Kolosia peruak 3 gu pedum 13 gene acheu rang lei. Kat-kat ze kesunchi ze bam lau, zai kat-kat ne hangkat ze ki ’nrui dizai â ne kat-kat ze lunchibe lungtak zene ba gai lu ze bam lau. Heguangpeu ne ningnui je lun gai beibe gum ze ningnui du lunsing ra lei seu lei. Rasam katpa kai dibe seu lume ’nteumena reige Hera ne hingnam gai zai tew'ntip gaibe peichang lau. Kedeiperei ge milung makbe tewgaibe, zai mi je tewkahezambe, milung tewmuibe, aipau ramme pat ze bambe leine ze, pat ta mak gu lei, pat bam gu lei, zai chi pat bambe ge, ’ngkeune ze, penui lung miramme ne tewhezam gai beime mei, milung muibe mei, zai milung ge pangdibe bambe dui kang, zene anui du du tew du tewhezam dai kacheu lei. Chiziegene miramme ne michu tewhezam gai mei, milung tewpang gai mei, mi lu gai lakbe sam sapat kai mei, mi lu gai lakbe tâtew tew gai mei, chize dau dezaine, pa ze, ndaikau tewbe ge, zai pechu chau ne pelung tewhezam gaibe bam bei mei, pe dage samsiabe ’ngkakbe bambe ze, pelung ge wangchang makbe bambe ze, ndaikau tew mei kacheube ze, anui ning tau rai rai lei. Keloklet ze chize, puakak ti zai â, anai lei ze kemaube ge pedam lu ’nsam mai tau de lei. Chibe ziegene, chi pedam lu ’nsam mak ra hang ziegene, chau ne milung tew ka'nsia lau za, penui lung tew ’nsia beibe pung bambe dui ne, hangkat lung tew ’nsia daibe bam lei. Chize anui penui lamchi gai ra hangge, i lei kacheube ze railangbe ge rang ai lei. Tingwang name ruage, ’ndaigum ze, penui lung tew ’nsia ra mei, tewhezam gai ra mei, tesie tew, tesie i bambe tew ’nsia, tewpang ra mei kacheube ze, Hera siabe peu ne, pehî'nsangne ge ’nran ze, keram ze lamui lei. Chize, tewpang himchang ra, tew ’nsia ra, zai kat-kat kak tew ’nsia ra kacheube ze Hera siabe gu tâtew pe gu plan, pa ne kanrangbe ta de lei. Kane chipau leine ze anui ’nggi lu ze dui rabe gu ’mpui kat lamui lei. Chi dui rabe ’mpui, kagap bambe ’mpui zane, ’nzat ze, kelu ze, lun tuan dibe, chipau ze de lei. Lun gai ra hangge ka'nzatbe peirei ga de lei. Hera siabe ne michu duai ze, tâtewbe ge anui dui lu rabe ze. Chine ’nzat ze nang ne i ne lun gai dizai ane, Hera siabe ne dui wang rabe pangpui keram aibe ge hemui ge anai keu mak la leu lei kacheube ze. ’Nzat ze lun nai ra lei kacheube ze, namai anui pung ai kelei, chî mi ai kelei seube ze rang ai lei. Kelunbe aizene, Satan ne anui ringting ge pe pî chai tew lu a, pe pî gîm tew lu a hang rabe ze, lun tuâ di daga pe pî gîm hang ga di ze, pe pî chai hang ga di ze, pa anui ringting ge wang ze geu ai ngam lak, nai ai ngam lak, bam ai ngam lak di ze, anui dage tew kakabuakbe du wang ta bibi ze tat ku lei kacheube ze, lun gaibe gu ranchi, kelunbe gu ’nzat ze chi du, pechâng ne mak ge, penua penua ge ’nzat ze, kelunbe gu ranchi, kelunbe gu pumchi ze, ai de lei kacheube ze, i rangkia gai lei. Herasam gene rang ze, mi je mau aime je, lun lau ze, luakat rang ai lu ta mak lei kane, herasam leine ge rang lu rang dai, rang dai, rang dai bambe ze, aize, anui dage herei ngam rabe ’mpui, aigene herei ngam rabe, tak kedi tew rabe bambe ziegene, Hera ne anui zu rang aibe kau lei. Chigum ze pa ne anui du lun nai bei da, anui mau leine lun nai bei da, chigum ze namai anui lei ze, pechu heli ze, pa ne tew gaibe, pa lun gaibe heli ze, anui lei ze, kat-kat chu lun ze lung dizai ane, Hera siabe ne pe pî geu hang ga ze, anui ranchi ze, anui sui ze, anui gu Christian ringting ze, mi ranchi ze, herei dui ze, lung bam gu lei. Chidaze, Khrista chai suime, anui Khrista ne lun nai beibe gum ze, ’nzat ze, penua penua ge lunchi ze, anui lung kelei, kat-kat peirei ge kesia kai mak ze, kesia lu tuâ ze, lun ze lung kelei, seube ze rang ai lei, seu ai lume, pung ai lume, ’nteumena reige peize, Hera ne hingnam gai, zai tew'ntip gaibe peichang lau. Amen.